Mangko mamintak ampunlah sayo kapado sagalo niniak dengan mamak sarato alim jo ulama. Urang nan tahu cadiak pandai, nan gadang basa batuah, suluah dendang dalam nagari, paduko nan tiado sanjang pai. Niniak mamak sarato datuak jo pangulu, nan saibaraik kayu gadang manangah koto, nan baurek taguah ka bumi, nan bapucuak tiwang ka langik. Urek ka tampek urang baselo, batang ka tampek urang basanda, sandaran adat jo limbago, cupak gantang di dalam koto. Kok pai ka tampek urang batanyo, pulang ka tampek babarito. Buah di labek buliah dimakan, makanan koto jo nagari, sampai ka rantau ka pasisia, tasabuik baurek limbago makan, nan babatang sandiang luko. Badahan cupak jo gantang, barantiang banih jo balabeh. Badaun rimbun nan di adat, kok babunga mungkin jo bapucuak, kok babuah katonyo banyak. Kaik bakaik rutan sago, pilin bapilin ka baha, malayang ka langik jadi contoh, jatuah ka bumi katonyo banyak. Indak nan daripado itu, talatak pujian di ulu, di bawah kiliran tadi, asa mulo kato nan dahulu, ampek limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, nan katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, takato jo muluik manih, tabilang baso jo basi. Muluik manih tabu di bibia, baso basi ikatan hati, di dalam cupak nan piawai, banamo adat sopan santun. Indak nan daripado itu, lah tibo di limbago nan kaampek, yaitu minum dengan makan. Itulah sabab karanonyo mangko dek tagak si bujang ganang kali, manakuan karuang selo, takanak kupiah di kapalo. Lakek si sampiang tanun arok, budi mangkasar namokan. Manakuan nasi dengan gulai, lah jawek bajawek tanun piriang, lego balego si kawan gulai. Nan bak santano haja tabantang. Teko gadang mamakah ruang, tangkia ketek babilang tangan, heranlah mato mandangi. Saumpamo bintang di langik, santano bak di lautan. Aliran nasi nan ka tangah, Pak. Nasi nan putiah bajantiakkan, kambang sarupo bungo limau. Kok dikaji asa jo mulonyo, takalo nasi dahulunyo. Padi sirinak rimbun tulang, tumbuah di padang padataan, makan di lereng kadataran. Dijamu dek putiah bungo bulan. Hari tak bungo tanjuang, iyo kalua sungai. Kok diliek candonyo kikia, aia gadang banda batumpuak. Nan bapaliang tingkah batingkah, bunyi alun sawik-sawikan, bak bunyi aguang jo kalentong, bak bunyi rabab jo pitati. Janyo ditumbuak pantang basakan, di tampi mudo badadak, diundang mangkoknyo baatah. Bareh putiah bukan kapalang. Sasukek bareh dijarangkan, panuahlah kangka jo kuali. Nan litak makan dahulu, salo manyalo alek nan datang, namun nasi tak kunjuang abih, disanduak mangkonyo dulu. Indak ado lai, Pak, nan bak pituah Datuak Manti jo limo juo. Ambiak aia basuahlah tangan, makan kito basamo-samo, Datuak Manti. Lah sampai kito. Lah bilang sampai, nah, Pak. Jadi, di koto, sabarih indak nan ilang, sabatiak indak nan ilang. Kok ilang coreng di batu, tulisan di tambago, di luko. Bari batilai sidon anak, katurun anak pulang mandi. Kok dek cinito, dek cinkuto, lah cinito etong adek jo sorak. Ayat Fatihah bundai. Kan itu, nah. Nah, dek cinito, dek cinkuto, kok tibo di aia mintak diminum, kok tibo di nasi mintak dimakan. Ati bana kan nak mintak ditarimo dek kami basamo. Kan baitu parentah cinkuto. Bana itu, Cik. Iyo. Ati yo cinkuto, kok dek kami cinkuto. Ati bana, bak ambacang masak rami cinkuto. Bungo lah suko jadi putiak, putiak lah suko jadi buah. Tinggi baraso ka dijuluak, randah baraso ka dijangkau. Lah rotak dari sampuak, lah gugur dari dahan, lah saigi urang itu, cinkuto. Ati dek cinkuto, iyo, bamulelah cinkuto lah salangkah, kami maidang di barat. Baiak kami nan di pangka namonyo ko, iyo jo bismillahirrahmanirrahim ajo lah bamulai lah, Tuan Ti. Makan makanan. Bapak-bapak, ibu-ibu, kami persilakan untuk makan.